Ancò ve parle de a bandiera del Veneto. Qua no se fa poetica, se fa un s-ciantinet de cultura. No, speta, che qualcun no stuse tut sol che parché ò ita cultura. Che belen el gatin, fa sempre audience. Dagli anni 70 questa l'è a bandiera uficiale, l'unica bandiera al mondo co scrit Pax. Pace. La se ispira a la bandiera de a Republica de Venesia. Questa qua. Pi de 1000 ani. Portai benisimo. El leon qua co e ali l'è la rapresentasion simbolica de l'evangelista San Marco. Brava persona. Ma qua ghe n'è un mondo de simboli. Maestà, potensa. El libro simbolegia sapiensa e pace. Le sie frange qua le corispondea ai sie sestieri de Venesia, i sie quartieri in cui l'era divisa. Andando par mare, el vento el consumea sol che sta banda qua, e ora invese de rifarla tuta da novo, el cambiea sol che e frange. Par sparagnar! Ancò, le frange le è sete, come i capoluoghi de provincia: Beluno, Padova, Rovigo, Treviso, Verona, Venesia e Vicenza. Eco, magari el gatin el sta mejo a Belun. In pi però qua ghe n'è el mar Adriatico, a pianura padana e le Alpi. Le montagne pi bee del mondo. Se te varda puito, te vede anca le Prealpi. Vardando puito puito, te vede proprio le coline del Prosecco Superiore. Eviva! De pur dove che tira el vent. No masa però, parché par mantegner le province no vien gnanca pi schei pa e frange.